Scammer doo fanaŋ fele. Siise kundankoo. Binta Siise. A la profile to a ko a be living America le. Tundoo miŋ i ka a fo a ye Dayton, Ohio. Saayiŋ Siise kundankoolu ye ɲiŋ jikoo le saayiŋ. Ka musoolu ɲori naŋ kaŋ. Waati jumaa le Siise kundankoolu keta scammer ti, ka moolu neenee, ka na kodoolu tambu? Siise kundankoo be daa wo daa, a lafita ka moolu feere. Ahaa kay, ahaa kay. Saayiŋ, i ka Siise kontoŋolu le ke de. Scammerlu bee kambenta le saayiŋ. I maŋ kontoŋ jiibee duniyaa kono. Fo i ka Siise le taa. Domoroo, ali be ɲaato. Kantiyaa kuwo, ali be ɲaato. Internet o fanaŋ, i ka i la musoolu le puusi naŋ. Ahaa, ahaa kay, Siise kundankoolu le mu ɲinnu ti. Siise kundankoolu le mu. Itolu le mu. A te faliŋ noo la de. Ali baadimmaa le ka diyaamu Samba Dee. I ye a loŋ Siise kundankoolu, kuu kiliŋ, i ka n daa samandi le nak. Niŋ itolu le be jaatiyaariŋ, n siiɲoolu le mu. I ka n daa samandi le. So, moo doo le londinte noo to saayiŋ, i buka n daa samandi. Ko haa, i ti jaŋ saayiŋ, i taata Europe le. I miŋ londinte noo to, wo le ka nte mono, Siise kundankoo, mono, somondaa mono. Taa Badibu Salikenɲe be tara la jee. N na moolu le mu i ti nak, bari saayiŋ ali la musoolu, ali ka wo le puusi naŋ kaŋ saayiŋ. I la musoo, Siise kunda musoo ka ɲiiɲaa le nak. Ɲiiɲaa wo, a ka ɲiiɲaa le. Haa? A ka ɲiiɲaa le moo. Bari i ye ɲiŋ jikoo miŋ na saayiŋ. Bisimilla. Baadiŋolu, n be ali kontoŋ na baake. Ali baadimmaa le be diyaamu kaŋ Samba Dee. Ali na serious now. I ka n na Gambian musoolu le la profile picture sawundi, ka i samba Facebook o kono, ka accountolu create, ka locationolu taa tubaabuduu sansaŋolu kono, ka i set jee to, pour ite si a miira ko ɲiŋ be tubaabuduu le. Scammer le minnu ye a loŋ ko daal i ka n na bankoo diŋolu le yooto niŋ n faŋolu la musoolu la picture la, woto n na musoolu toolu niŋ kontoŋolu la. Anduŋ niŋ i ye musoo la ɲiiɲaa jiibee, niŋ a ye message, ite buka a tuu noo jee. Ite ka jikoo le soto ko ɲiŋ wo de, alhamdulillah. Ala ye n na duwaalu jaabi le. Ɲiŋ picture jiibee. Ɲiŋ mu Binta Siise le. I ye wo le too ke ɲiŋ profile o bala. I ye picture sawundi jee, i ye location o dadaa, i ye a tampu jee to, i ko America, Ohio. Site o miŋ i ka a fo a ye Dayton, Ohio. Ɲinnu i ka lafi le pour i be dribble la, i ye dribble niŋ different angle. Just i be suula le miŋ na, i ye wo taa i bulu. Kodoo lemu, woto naked picture. But ɲiŋ naata niŋ financial issue la. Kabiriŋ a ye n text naŋ, i ye a je le a ye miŋ safee text o to. Ko a je le. A read kendeke. Fulanjaŋo kabiriŋ ŋa a jaabi, n ko n ye a je le. Sabanjaŋo a naata miŋ kii n ye, n ko n ye a je le. A read kabiriŋ santo. I ye jiiyaa a ye. Ko a ye a je. Ka a fo a ke, ko a be ɲataŋo doo le kono, a lafita deemaaroo le la. Ɲiŋ bee munata ka taa labaŋ kodikiyo le la. N naata a jaabi jaŋ. N naata ŋa a soroŋ a ye jaŋ ne to. Ŋa a soroŋ a ye jaŋ ne to. I be ɲiŋ internet kono le siyaa. I ka n na Gambian baari musoolu la le picture taa, i ka i sawundi. Ka taa ka account o create, ka taa m batu wo to. Because naŋ baari musoolu, niŋ m maŋ bula wolu nooma, m be bula la jumaa le nooma? No first choice, wo le mu baari musoolu ti. The second choice be ke la tubaaboo le to, niŋ doo koteŋ doolu. But Gambiano, a fanaŋ ka tiitara baari musoo le. Niŋ i maŋ siifoo, ɲiŋ maŋ ke m baari musoo ti de. Bari i ye a la, i ye picture le bondi naŋ, maybe Nigeria nataaloo le ɲiŋ ti. I taata i ye Gambian name ke duuma jee to. Binta Siise. Yaa ntolu fanaŋ Siise kundankoolu. Ali jooraŋyaata baake le. Ali nafaa le warata. Kuu wo kuu, kuu wo kuu, ko Siise kundankoo le be beteyaa la wo to. Kuu wo kuu, Siise kundankoo le be beteyaa la wo to. Ŋa Siise kundankoolu bi naa le ɲoo inform, ali ŋa beŋ bii Samba Dee ye a loŋ de. A ye ntolu le fo jee. Of course. Sanji jelu nte be internet? Muŋ na Siise kundankoo si nte feere? Ali ŋaniyo seneyaata le nak. Tooɲaa, luntaŋo ka wo buuɲaa, Siise kundankoo ye buuɲaa noo de luntaŋo la karoo la. Kabiriŋ criminaloolu ye ali kibaaroolu moyi saayiŋ, i ka ali la tayituloo le taa ka taa moolu batandi duniyaa. Nte saayiŋ Siise kunda kuwo,